Yahoo! Brian Dale. Hey there, it's Brian. このエピソードはブライアンが日本語と英語で話すよ。In this episode, Brian will talk in both Japanese and English. 今回のトピックは Today's topic is 令和の米騒動 The Rice Crisis of the Reiwa Era. ブライアン、最近スーパーで米の値段見て思わず白目で Oh my gosh! って叫びそうになったよ。Man, when I saw the price of rice at the supermarket lately, I almost yelled, "Oh my gosh!" while my eyes rolled back. Brian, ダイエットのために最近の米食べてなかったからさ、正直今まであまり気にしていなかったんだけどさ、I haven't been eating much rice lately because of my diet, so I honestly hadn't paid much attention until now. 今更思ったんだ。But then it hit me. そもそもなんでこんなことになってんの？Why the heck is this happening in the first place? で、例によって全力調さしてみたら、もう情報がドバドバ出てくるんだ。So I did my usual deep dive, and wow, the information just poured out. 天候、政策、農家の危機、陰謀、古古米、もう情報てんこ盛りだよ。Weather, policy, farming crisis, conspiracies, super old rice.It's a total info overload. ってことで今回はこのお米が高くなった本当の理由についてブライアン的に全部まとめてお届けするね。So today, I'm gonna break it all down, Brian style, on why rice is getting so expensive. これで君も米価格のなるほどポイントにたどり着けるはずだ。This will definitely be your aha moment for rice prices. まず一つ目。First, here's the first one.やばすぎるもん、小でお米がヘロヘロに。Crazy heat waves made rice super weak. まずこれ、天候の問題だね。First up, weather problems. 2023年、マジでやばかったんだ。地球が本気出したみたいな暑さだったからね。2023 was insane. It felt like Earth cranked up the heat to max level. そのせいで、お米がちゃんと育つための冬熟っていう一番大事なプロセスがうまくいかなかったんだ。That crazy heat messed up a process called tojuku, the final ripening stage of rice, which is crucial for rice growth. これってさ、稲が美味しいお米になるための最終段階なんだけど、猛暑でやられちゃったんだよ。This is basically when rice finishes growing to become delicious, but the heat wave ruined it. しかも、追い打ちをかけるように、虫も大量発生して、稲がボロボロのフルコンボダドン状態だ。To make matters worse, bugs came out like crazy and totally wrecked the rice plants. これが原因で、特に安いはずのコシヒカリとか、過去用のお米がめちゃ少なくなっちゃったんだよ。That's why cheaper varieties like koshihikari and rice for processing are in really short supply now. いやもうお米買いの夏場ってえぐすぎるんじゃない？ Man, it was like rice had a serious summer heat stroke. 水と土だけじゃ回復できなかったんだよ。まるで夏休み明けの宿題みたいに手遅れだったんだ。And no amount of water or soil could help. It was too late, just like that homework after summer break. ついに、next! 国の政策で田んぼががらき？ジェンタンって何？ Government policy left fields empty. What's ジェンタン？はい、次。これまた違うと闇が深いはなしなんだけど、ジェンタンっていう国の政策があるんだ。Next up, this one's a bit of a deep, murky story. There's a government policy called Gentan. 要は国が農家さんに米作りすぎんなよ。余るから。だからちょっと田んぼ休ませてくんない？その代わり金出すぜ。って言ってた制度なんだ。Basically, the government told farmers, don't grow too much rice or we'll have too much left over. So how about taking a break from your fields? We'll pay you for it. これがさ、なんと50年も続いてたんだって。And get this, it went on for 50 years. もうおじいちゃんの大から田んぼなんて耕してねみたいなレベルだよ。That's like, my grandpa hasn't grown rice since his time, level long. 現在は減反政策自体は廃止されたけど、米の需要に見合った生産を促すための生産調整は今も続いてるんだってさ。They ended the Gen10 policy itself.But they're still adjusting production to match rice demand. 長年の政策の影響で、日本の米の生産基盤が縮小してきちゃったんだね。So yeah,
The long-term effects of these policies have shrunk Japan's rice production base. ついに next! 農家が限界突破してるから。Farmers are pushing their limits. 高齢化、資材高騰、人手不足、aging, soaring material costs, and labor shortages. 次は農家さんの現場の話だね。Next up is a story from the farmer's fields. これはもう、マジで胸が痛む話なんだ。This is truly by a heartbreaking story. お米食ってる人の年齢が本当にいいマジでってくらいやばいんだよ。The age of rice farmers is seriously shocking. Like, wait, are you kidding me level? 農家の平均年齢なんと67歳。The average age of farmers is 67. いや、それも年季抜け取りながらコンバインなってるlevel じゃないか? That's basically riding a combine while collecting a pension, right? まさに、もういい、休めって感じだよ。Like, you've done enough, please rest kind of vibe. しかも、後継ぎいない、若者来ない、農業資材は全部、高騰、燃料も爆上がり。And there's no one to take over, no young people joining, farming supplies are super expensive, fuel prices are through the roof. マジでこれ、ボス戦の直前で、パーティゼン HP も、MP も枯渇寸前、回復アイテムも底をついた状態なの。It's like the final boss fight, and your whole party's out of HP and MP, and you're out of healing items too. そして逆に、需要はロケットはナビみたいに、めちゃくちゃ上がってるんだ。Meanwhile, demand is shooting up like a rocket firework. コロナ明けで外食も戻ってきたし、インバウンド、つまり海外からの旅行者もドーンと増えて、みんなご飯食べるわけだよ。After COVID, people are eating out again, and inbound tourism, tons of visitors from overseas, has exploded. And guess what? They all eat rice. しかも円安だから、コンビニのおにぎり、安って海外観光客がめちゃ買う。And with the weak yen, tourists are like, whoa, these convenience store rice balls are so cheap. And they buy tons. いや、こっちからしたら、それ高い方だからって突っ込むやつだね。From our side, we're like, that's actually the expensive one. 需要が爆上がりしてんのに、供給が減ってるっていう、まさに不幸のコンボだよ。So demand is way up, but supply is shrinking. Classic combo of misfortune. そりゃ、米の値段も高騰するわけだよ。No wonder rice prices are spiking. あとはもう世界の影響もバリバリに来てるんだ。And now global factors are crashing in too. 円安、輸入品高くなる。Weak yen. Imported goods get expensive. ウクライナ侵攻。小麦価格が爆上がり。Ukraine invasion. Wheat prices skyrocket. 小麦高いから相対的に米の需要が上がる。Wheat gets pricey. People turn to rice instead. もう世界中のニュースが全部おにぎりに影響を与えてくる感じなのよ。It's like every global headline somehow hits your rice ball. これはもうバタフライエフェクト。風が吹けば桶屋が儲かるみたいな話だね。It's the butterfly effect, like a wind blows and a bucket maker profits kind of thing. で、政府もなんとかしようとして、備蓄米ってのを放出してきたんだ。So the government tried to step in by releasing their emergency rice stockpiles. この備蓄米ってのは、緊急時のために国がストックしてるお米なわけ。These are the rice supplies the government keeps for emergencies. 非常食の最終兵器ってやつだ。The ultimate emergency ration, you could say. 2015年から市場に流してるんだけど、They started releasing it to the market in 2025. But, 出てきた米がまさかの古米。What came out was old rice. For real. 米じゃなくて古米? Wait, not just old rice, but old rice. どうやら収穫から1年経つごとに個を増やして呼ぶらしいんだ。Apparently, for each year after harvest, they add another old to the name. 去年の米は古米。一昨年の米は古米。Last year's rice is old rice.
The year before that is old rice. しかも古古米まででできちゃって。And now we've even got old rice and old rice. 何その名前パパふいみたいになってるけど、大丈夫 What kind of name is that? Sounds like a papaふい. Is this okay? とりあえず、そういう状況らしいんだ。Anyway, that's how things are right now. そしてここからは, and from here on out, さあ、お待ちかねの. All right, the moment you've all been waiting for. 陰謀論タイム入ります。信じるか信じないかは君次第だよ。It's conspiracy theory time. Believe it or not, it's up to you. 本当にそれだけが理由なのかって疑いたくなるのが人間の性だよね。It's human nature to ask, is that really the whole reason? ネットで話題になってる説を冷静と情熱の間を保ちつつ紹介していくよ。Let's walk the line between calm and curious and check out the theories buzzing online. J が集荷をコントロールして価格を調整してる説。J is controlling shipments to adjust prices. これはよくあるやつだね。This one pops up a lot. 農協が市場に出す米の量を意図的に絞って価格を釣り上げてるってやつ。The theory says the JA is limiting how much rice hits the market to push prices up. 米の流通の要でもある。JA だからこそこういう話が出てきやすいのかもね。Since JA plays a key role in rice distribution, these rumors spread easily. ただ実際には出荷調整って需給バランスを保つための制度的な動きでもあるから。But actually adjusting shipments is part of a system to keep supply and demand balanced. アクイガロとまだ言えないというのが一般的な見解だよ。So most people don't think it's done with bad intentions. ブライアン的にはね、操作してるというよりは。To me, Brian, it doesn't feel like they're controlling it, but more like 需給のギリギリバランスが崩れただけって感じに見えるね。The delicate balance of supply and demand just tipped over. 政府が戦時に備えて米を備蓄してて、あえて市場に出してない説。The government's hiding rice for wartime stockpile. 超リアルで怖いやつ来た。Whoa, this one's kind of scary for real. でもこれは実際に備蓄米、制度があるからこその想像でもあるんだよね。But this theory comes from the fact that the rice reserve system really does exist. もちろん政府はちゃんと2014年から備蓄米を放出してるし、Of course, the government has been releasing stockpiled rice since 2020. しかも、2020年産の古米まで出してるってことは、もう隠してる余裕なんてないレベルだよ。They even rolled out rice from 2020, super old stuff. That means they're probably not hiding anything anymore. ただ一方で、国が持ってる米は本当に俺だけなのかって声もあるにはある。But still, some people wonder, is this really all the rice the government has? 真相は俺たちがどんなに調べたところで分かりこないだけどね。Truth is, no matter how much we dig, we probably won't find out. 適業が時目的でかい示してる。Big companies are hoarding rice for speculation. これはいわゆる米を金融商品としてみる。うて話だ。This is the idea of treating rice like a financial asset. ビットコインや金みたいに物価上昇の波に乗って米を買い込んでるとか。Like Bitcoin or gold, buying rice to ride the inflation wave. でもお米って保存にもスペース取るし、鮮度も落ちるから金融商品にするには結構難しいんだ。But rice takes up space and loses freshness, so it's kind of hard to treat it like a tradable asset. そこまでして儲かるかってところ、わぎもんだよ。You really think it's worth all that just to make money? I'm not so sure. とはいえ、手商者が米に目をつけてるで、噂が流れると。Still, when people hear rumors like big trading companies are eyeing rice, ちょっとざわつくよね。Yeah, the internet starts buzzing. 昆虫食を普及させるために米をあえて高騰させている説。Rice prices are rising to promote insect-based food? これ、最近ちょいちょい見かけるのが、の話だ。This one's been popping up more lately.
米を高くして、食卓から米を遠ざける将来的に、代替食としてコオロギを食べさせる流れじゃないかっていうやつ。It goes like this. Raise rice prices. People eat less rice. Push crickets as a future food alternative. いやいやいや、シナリオが壮大すぎない。Whoa, whoa, whoa. This plot is way too intense. でも確かに、代替穀物や昆虫食の話題はここ数年で一気に増えてきたのは事実なんだ。But yeah, it's true. Alternative grains and insect-based foods have gotten way more attention lately. もち麦とかキヌアとかオートミールとか、あと昆虫パウダーもコンビニ、周辺に出てるしね。Like barley, quinoa, oatmeal, and even that insect powder showing up in convenience store snacks. 君のビジネスにも何かヒントがあるかもよ。Hey, maybe there's a business idea in here for you. 人は見たいものしか見ないとはよく言ったもので。People say, we only see what we want to see, right? 何かの流れが加速すると、裏に誰かがいるんじゃって思っちゃうのも自然なことかもね。So when things start moving fast, it's normal to wonder, is someone pulling the strings? ブライアンはね、陰謀論を面白、ネタとして消費するだけじゃなくて、Me, Brian? I don't just treat conspiracy theories as fun stories. そこに疑問を持つ感覚、自体はめっちゃ大事だと思ってるんだよね。I think having that sense of curiosity is super important. だってさ、情報って与えられるだけじゃなくて、自分で選んで信じる時代じゃない？ I mean, we live in a time where you don't just get info, you choose what to believe. 信じる信じないの前に、こんな視点もあるのか。で、一度受け止めてみることも大事だと思うんだよね。Before you decide to believe or not, just taking in a new perspective is valuable. ただし、but hey, 夢中になりすぎて、偏った考え方になってしまったり、if you get too obsessed and start thinking in extremes, 誰かを攻撃するのはダメ。Attacking people? That's a big no. 想像や仮説は自由だけど、それで他人を晒し者にしたり、傷つけたりするのは違うからね。It's okay to imagine and theorize, but don't hurt or humiliate others over it. そこはフェアプレイ精神を持ってくれよな。Let's keep that fair play spirit, alright? というわけで。And so, まとめだぜ。Here's the wrap up. 米価の裏には、リアルと都市伝説が入り混じってる。Behind the rice prices, there's a mix of reality and urban legend. どっちが正しいとか、間違いじゃなくて、どう捉えるかが時代のセンス。It's not about what's right or wrong, it's how you see it. That's the skill of the times. これも考える力の一つだよ。That's part of your critical thinking power. みんなはどう思う？コメントで聞かせてくれると嬉しいな。What do you think? I'd love to hear in the comments. ブライアンはとりあえずお米もコオロギも一度味見してから考えるね。As for me, Brian, I'll taste both rice and crickets first, then decide. 美味しいものには罪はないから。If it tastes good, no shame in that. 今後もこうやって英語も雑学も社会も学べるタイパ最強コンテンツをお届けしていくから、I'll keep bringing you these time-efficient, mega-learning content, English, trivia, and real-world stuff. Chana Turoku, Broga no Bukumaku, SNS no Foru, Zenbu yoroshiku na. So hit that subscribe button, bookmark the blog, follow on social, do it all. それじゃ、風邪ひくなよ. Bye-bye. All right then, don't catch a cold. Bye-bye.